Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke sena se fihla hape sabata se seng se molemo, sabata sa morena wa rona Jesu Kriste, seo kaofela re neng e sale re se labalabetse beke ena e santsane qala morao kwana. Letsatsi ke letsatsi la bosupa kgwedi ke ena ya ke May ka sekgowa. Ke Mmesa. Ke Mmesa. Na ke ena ke Motsheanong ntate Lethapa, ena ke Motsheanong. Ke kgwedi ya Motsheanong, ke kgwedi ya bo 5. Mohi e motle wa Sesotho Sermons, nneteng re a o amohela ka nnete. Ke nnelo wa bona ke na le moreri wa rona wa letsatsi lena, ntate Moribe Lethapa, e leng yena a tlo re qhetsolela bohwebe ba letsatsi lena. Ntate Moribe, a ko ba dumedise he babohi ba hao. Khotso ha ate babohi hohle mo re leng hona teng, morena letse hantle. Amen. Thuto ya hao moholo, ke utlwa hore ha o e hlalosa hore Modimo ya sa tsejweng. Modimo ya sa tsejweng. Ke dumela o tla re manolela tsona ka tshenolelo kapa ka susumeletso ya moya o halalelang motsheareng ona wa letsatsi. Mme kaofela re se re theile ditsebe, re labalabela ditaba tse monate tsena tseo morena a re tshwaretseng tsona ka leleme la hao moholo. Ke o hopotse he mohi e motle hore re ntse re le ka mona ka ho Facebook, re ntse re le ka mona ka ho YouTube. So ka kgetha fela hore na o ya ka ho efeng, mme ke ehle ke re ka nako ena he o boso o hopola hore o etse share link ena e live, o e sharele metswalle, o e sharele bana beno, o e sharele mesebetsi mmoho ba mohlomong e ka ba lebetse hore ke nako e mona e monate ya ditaba tsa Morena Modimo. Ntle le ho senya nako he, e re ke tle ke meme moya o halalelang ka thapelo. Ntate Morena Modimo, ntate wa morena le mmoleki wa rona Jesu Kriste, ke bana ba hao ba tlile bonamelo ba maoto wa hao hoseng hona Jehova, sabateng se seng hape se monate. Ntate ya halelang, re kopa bohle ba nyoretsweng ditaba tsena o ko bue le rona ntate, in our individual capacity, e mong le e mong o ko qoqe le yena, o ko mo senolele ditaba tsena, mme di mo thetse bophelong ba hae ka bomong. Re o beha le moholo wa rona ntate Moribe Lethapa, eo e tlang ba molomo wa hao tsatsing lena, mo kgethile jwalo hore ntate o ko behe ditaba tsa hae kelellong ya hae, ditaba tsa hao kelellong ya hae le lelemeng la hae le matsohong a hae ntate, hore tsohle tseo a tla di bua mona di ke di senole mmuso wa hao wa mahodimo. E ba le rona bohle ka nako ena, o re thuse re lokise dipelo le dikelello tsa rona ho amohela ditaba tse monate tsena tse re tshwaretseng tsona. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ka nnete ka nako ena he moholo wa ka e re ke fetisetse marapo ho wena morena Modimo a be le wena. Ke a leboha ntate, morena a bokwe haholo. Amen. Ke a dumedisa babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs. Le letsatsi la kajeno ke letsatsi le letle le beilweng ke morena, leo ka lona re tlang ho ba mmoho e le ho arola ditaba tsena tse molemo tseo re hopotseng ho tla di arola ha mmoho. Thuto ya rona kapa sehloho sa rona se re Modimo o sa tsejweng. Modimo o sa tsejweng. Hantle ebe ditaba tse di habile kae na? Ke ofe Modimo ona o sa tsejweng? Modimo hara medimo, Modimo o entseng mahodimo le lefatshe le dintho tsohle tseo tsona.
Modimo o sa tsejweng. Ha o sheba bukeng ya Diketso kgaolo ya 17, Paulus o fihla sebakeng se seng mona. Sebaka sena ditaba tsena ke utlwa di nkgopotsa ditaba tsa Basotho. Ha fihla ho batho bana mona, monna ena o fumana ba rapela medimo e fapakaneng, mme medimo ena e na le ditempele tsa yona ka ho fapana, empa ho boetse o na le tempele e nngwe eo ho yona ho ngotsweng modimo o sa tsejweng. Mme ke lekanya hore ha ba ne ba thatafaletswe medimoana ena ya bona, ba lekile ka hohle hohle, ba rapetse ntho ena le nthwane. Jwale e ba medimoana ena ya bona e hlolehile ha e ba arabe, ba ne ba fetela ho ona o sa tsejweng ona. E re ha ba fihla ho ona, ba teka ditaba tsa bona ho ona, ebe dintho tsa bona di a buleha. Jehova wa makgotla, modimo o sa tsejweng. Basotho pele ditaba tsa evangeli di fihla dilemong tsa bo 1833, pele evangeli di fihla, ba na le modimo o ba isang ditaba ho ona, ba re modimo o moholo jere. Ha tlama tjholo sene sa pula, ena eo diatla tsa di robakuweng ke o bopa masi. Ho na le modimo o mong, ba re modimo o motjha ra wa ha. Ba utlwisa hore ho na le modimo o mong o ka hodimo ho kutlwisiso ya rona. Mme modimo oo ke ona o bonahalang eka o entse dintho tsohle. Basotho ba ne ba tjho jwalo, ba re enwa ke yena eo pula e hlahang ho yena, enwa ke yena eo bophelo bo hlahang ho yena, enwa ke yena eo popo yohle e hlahang ho yena. Modimo o sa tsejweng. Modimo ona ha o batla ho mo tseba hantle, o lokela o shebe bukeng ya Genese ho tloha kgaolo ya 1, moo fela e hlalosang hore tshimolohong modimo. Mme modimo ona ha o hlalosa o re lefatshe le ne le sena sebopeho, lefatshe le ne le fela, mme moya wa modimo o solla hodima bodiba. Jwale hore yaba o ntsha lefatshe ka hara metsi, ekare ke a bona ka nako eno ho sena lefatshe le kene ka hara metsi, le tsamaya jwalo ka ntho e phelang ka hara metsi. Moya wa modimo o le ka hodimo mona o solla moya o hallang. Ya modimo wa laela hore metsi ha a ye kwana ho hlahe sebaka seo omileng, ya ba jwalo. Monna mong ha a bua ka modimo ona, ha bina ka ona o re he's got the whole earth in his hand. O re o tshwere fatshe ka hara seatla sa hae. Hantle ke kgutsufatso kapa ke nyenyefatso, ha tshwara lefatshe fela ka hara seatla sa hae, o tshwere the whole universe. Kore di-galaxy Mopesalema o re o di bitsa ka mabitso ho sheba Pesalema ya 98. O re o di bitsa ka mabitso a tsona dintho tsohle tsa di entseng, mafatshe ohle a entseng. O tla le bitsa hore rona tla be re tseba a fokolang fela, ebe re re ke Jupiter, re ke Mars, re ke eng, re ke eng. Empa o tshwere kaofela le jwalo di le ngata jwalo. Ebe hona ka moo o fihla a ngola ka hara seatla sa hae, in the palm of his hand, ebe o ngola lebitso la ka, o ngola la hao. Jwalo ka wa lekana, ebe o ntseba hona ho a tsebang hore na palo ya meriri ya ka e mekae, ebe o tseba palo ya meriri ya hao na e mekae. Ebe o tsebisisa Mopesalema hore ha o ntso o ntoha popelong ya mme, wena o ntsebisisa ka hohle hohle. O re where can I go, nka ya kae ka sutha pela sefahleho sa hao. Modimo o sa tsejweng, Jehova ke lebitso la hae. Bibele re ha o tsele ha robale, o dutse a shadimile ka matsatsi ohle, a tadimile maemo a fepafe. Lefatsheng lena
le ho bonalang dintho tse lebaletse batho. Motho e mong a ka hopola hore Modimo o hlaetse ka tshwanetse. No. O ntsa shebile, o tsebisisa hosane sa le ka jeno lena. O tsebisisa ntho engwe le nngwe, o tshwere bophelo ba rona. Modimo ona, Jehova ke lebitso la hae. Ke lakatsa hore re tle re bale ka ona Modimo ona. Motho e mong kopana le dintho tse thata bophelong, hona jwale ha re bua fela bophelo ba hae bo mamphemphe, ho apolwa, ho apeswa ke ntho ena le nthwane. Empa Jehova o teng, o tshwere ntho engwe le nngwe. Bophelo ba hae bo mo selebaletse, empa Jehova o tshwere ntho engwe le nngwe, o a tsebisisa, o a mo tseba. Ke lakatsa re tle re bale lentswe la hae mona. Re nke Pesaleme ya 66, Pesaleme ya 66, temana re tla nka ya 12. Pesaleme ke ya 66, temana ke ya 12. Yona o nnile wa qallisa batho hodima dihlooho tsa rona, ra kena mollo le metsing, empa wa ba wa re nyolla teng hore kgatholosa menonong. Mona Jehova o etse wa itlhalosa hore na, kapa ka Mopesaleme a Dafita o a hlalosa hore na Jehova hantle ke mang. O re o nnile wa re tsamaisa, wa hlwellisa batho hodima rona. Ra bona hore mathata a re hlwele hodimo. Ra bona re kgile hakana ka hara ditshitsi tsa bophelo. Ra bona re kgeletse dikgororo tsa mofufutso, re sa tsebe hore na tswa jwang. Empa wa re nyolla Jehova, wa re phamisa, wa re kgatholosa menonong. Monemo re, weeping may last for a night, but joy comes in the morning. Dillo di ka utlwala bosiu, empa hoseng e se le thabo. Ke Mopesaleme a tjho jwalo. A bua ka Modimo ona o sa tsejweng. Modimo o sa tsejweng. E mong ha bina seroki se seng se re Jehova Modimo wa bontata rona. Re thahakakang ha re o kgumamela. Ka jeno lena re batho re tseba ho rapela ka lebaka la seo Jehova a se entseng. O re rutile sefela se setjha. Basotho ba tla utlwisa hantle ntho ena. Ane madimong kapa mahaheng a matsho moo ho nong ho jwa nama tsa batho, ya ba utlwa efangkgedi e buang ka Jehova wa makgotla, ya ba e nka ba utlwele bona bophelo. Taba tsa Modimo ona o sa tsejweng, Jehova wa makgotla. Modimo o sa tsejweng. Modimo ona o sa tsejweng, monna wa Modimo na bua ka yena weekend e fetileng. A bua ka dipehelo, a bua ka tsela eo mmuso ona o leng ka teng. Mmuso wa Modimo. Ke lakatsa re tle re mathe ka fela re bukeng ya tshenolo. Bukeng ya tshenolo teng re re nke temana ya 14, temana kgaolo ya 14, temana ke ya botshelela. Kgaolo ya 14 ho tloha ka temana ya botshelela ke moo Yohane a bontsha mohlolo, a bona lenyeloi le fofang mahareng a lehodimo le tshwere efangkgedi ya ka mehla le mehla. Efangkgedi ya ka mehla le mehla ho thwe lenyeloi lena sephione le hore le bolle bohle ba ileng lefatsheng, ditjhaba tsohle, mefuta yohle le merabe yohle. Lenyeloi le ho thwe la re ka lentswe le phahamileng
la hoeletsa la re tshaba modimo isang kganya ho ona hobane nako ya wa hlola ona e setlile mme le khumamele ya ntse le hodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi lenyolo ilena la kgutlisetsa batho ho ya entseng dintho tsohle la senolwa modimo hore na ke o fe modimo ona la re modimo ona o lokelang ho tshajwa ke ya entseng mahodimo lefatshe le dintho tsohle tse ho lona modimo ona o lokelang hore o tsejwa ke batho o lokelang hore ho be le tlhalohanyo batho ba o elellwe ebe ke o fe nna ke o entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le diba tsa metsi mme monene Johane o fihla go lahlela morao mane ka bukeng ya Genese re bona hore na ke mang ya entseng dintho tsohle ke Jehova Esaya o bua ka yena re ke yena ya entseng dintho tsohle o re ke a hlahisang tshenyo ke a hlahisang botle ke a hlahisang lefifi ke a hlahisang lesedi Jehova enwa nyere le na re khusetsa batho mono le re e ka kgona ho tseba modimo ona bukeng ya kgaolo ya 20 o thwe ha Moshe a qeta ho fa setjhaba melao e 10 yaba ho utlwala diaduma ho utlwala medumo ho utlwala matono ho thetheretsa fela yaba setjhaba se re no Moshe ke wena ya tla ya ho Jehova wena a tla sala maotong a thaba mona tla hlaka rona re theola tlase mane ba tshaba Jehova ba mo tshaba ka tshabo ya hore enwa ke yena ya lokelang go mamelwa qaleo ya bohlale ke o tshaba Jehova so mono tsho jwalo o re qaleo ya bohlale ke o tshaba Jehova ha boela a tsho hape Solomon bukeng ya Moeklesia kgaolo ya 12 temana ke 13 re ke re shele ka pele Moeklesia kgaolo ke ya 12 monna ya neng a na le maiphihlelo a seo Jehova a le sona Moeklesia kgaolo ya 12 Moeklesia 12:13 e re bofelo ba taba tseo ke bona thaba modimo o bo loke ditaelo tsa ona hobane ke yona tshwanelo yohle ya motho lenyolo ikamane lenyolo ile na le hoa ka lentswe le phameng le re tshaba modimo mo Eklesia le na ka mane o re bofelo ba taba tseo ke bona tshaba modimo o boloke ditaelo ka mantswe a modimo ona ke modimo o na le order modimo o na le tsela eo sebetsang ka yona modimo o na le ditaelo modimo o sa enka tsela efe kapa efe empa o bolokileng ditaelo tsa ona o tsela ya ona bebele reng e se halale disisong sa ona sa disong ka mona ke ka moo ho nang le boteng ba ona modimo ona ke ka moo ho nang le boteng ba ona semelo sa ona se ka ona ka moo mme semelo sa ona ke lerato love ke ka ho reng melao e mmedi kakaretso ya melao e ne le 10 e entswe ka kakaretso ya melao e mmedi wa pele ke ho reng o tla rata modimo wa hao ka pelo ya hao yohle ka kgopolo ya hao yohle le ka matla a hohle le ka moya wa hao hohle wa bobedi o tshwana le ona ke ho reng o rate wa heno jwalo ka boithata ntho eo ke yona fela tsela ya ho tshaba modimo lenyolo ile le re tshaba modimo ona o tjena modimo o entseng dintho tsohle mme re mo tsebe ke hore re shebe fela hona ke mang ya entseng dintho tsohle re fumana hore ke Jehova ebe re a mo tshaba re fumana hore ke yona ko ona modimo e le gore molao wa hae ke yona o tla re hlasetsa hore na modimo ona ko ofeng na ona o sa tsejweng ona o Paulo se a fumaneng banna le basadi ba rapela medingwana ka ho fapakana ha yona mme ba batla modimo o sa tsejweng lenyolo la bobedi kgaolo temana bo robedi
Tsenolo 14 la latela la re o ile Babilone motse o moholo hobane o nositse ditjhaba tsohle vein ya ba botswa ba ona. La boraro la latela habedi ya la re ka lentswe le leholo ekare ha motho a rapela tshwantsho sa sebata a nka letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsohong la hae, le yena o tlama vein ya bohala ba Modimo e tshetsweng e sa tswapa senwelong sa kgalefo ya ona, mme o tla hlokofatswa mollong le sebaboleng pontsheng ya manyodi a halalang le ya konyana. Bana ba Modimo, babui ba ratang ba Sesotho Sermon Programs, letsatsing la kajeno tsela di pedi fela. Ke tsela ya o sa tsejweng le tsela ya medungwana ena e menyena, le tsela ya ditshwantsho, le tsela ya borapedi ba batho ba ithapelang, ba batho ba rapelang dintho tse ba thusang, borapedi ba batho ba rapelang ka lehloyo ka bokgopo bohle. Empa hona le tsela e nngwe, tsela eo ke ya Modimo ona o sa tsejweng. Modimo o ke Jehova wa makgotla. Ke lakatsa hore ke tle ke le bontshe ntho e ngata. Bukeng ya Ezekiel o bontshwa Modimo ona, o bontshwa Jehova wa makgotla, o bontshwa lehodimo ka tsela eo le leng teng, o bontshwa drone ena ya Jehova. Ha e tadima monna enwa ebe hore mohlomong hore ke ngwana ditaba tsena, ke tle ke tsebe hantle hore na ke tla hlalosa ntho ena ka tsela e jwang. Ha bona drone ena o bona mabidi, lebidi le kene ka hara lebidi le leng, o bona dibupuwa tse phelang tse nne, o bona mahlo hohle moo a leng hona teng. Ha bontshwa drone ena ya Modimo, monna ya bitswang Ezekiel. Ha o sheba kgaolong ya pele ya Ezekiel, re nka ho tloha temaneng eo a bone e re ha ke tadima ka bona moya wa sefeo tswa leboya ho leru le leholo le tswakaneng mollo le benyang ka nqa tsohle, mahareng ho lona ho le ntho e kang koporo e hlenneng, le ka hare ho mollo. Bohareng ba mollo ka bona ntho e kang dibupuwa tse utlwang tse nne, ha e le tshobotsi ya tsona di ne di na le tshobotsi ya batho. Se seng se na le difahleho tse nne, hape se seng le se seng se na le dipheo tse nne. Maoto a tsona a ne le maoto a tsepameng, ha e le bohato ba maoto a tsona e ne ka bohato ba thako tsa namane. A na benya jwalo ka ho benya ha koporo e bentshitsweng. Mahlakoreng a mane a tsona ho ne ho hlaha matsoho a kang matsoho a motho a tswang tlasa dipheo tsa tsona. Ha e le bone ba tsona di ne le difahleho tsa tsona, di ne di na le difahleho tsa tsona le dipheo tsa tsona. Dipheo tsa tsona di tshwarane ho tsamayeng, di ne di sa tswe dipane, di ntse di tsamaya di lokile fela. Sesotho se tla e hlalosa ka tsela e batlang e sa utlwahale, empa ntho e hlaloswang mona ke hore monna o ile a bona Modimo, a bona manyoloi, a bona ntho a sa tsebeng ho e hlalosa, hobane ha so ka bona Modimo o phelang, ha so ka bona Modimo seo wa leng sona. Ke lo bontshwa sena seo a se bonang sena, a bona ntho tse sa thulane ho tsamaya o eka o sa tswe dipane, di tsamaya ka tsela e utlwileng fela. Ka hare ka mapheong ka bona hona le ntho e kang matsoho a motho, hona le mahlo hohle mona. Modimo o sa o tseleng, Modimo o sa robaleng, Modimo o sa panyeng, le tjho jwalo ho thwe ha panye. Modimo o sa tsejweng. Bebele re ke letsatsi le thebe.
Jwale o tswela pele ke letsatsi le nang le ho loka mahlaseding a lona. Modimo ona o sa tsejweng. Modimo ona ke Jehova wa makgotla. Monena ha mona Ezekiele a bona modimo ona. O bone mohlolo, a bona mollo o hlenneng, a bona modimo ona o itsamela ka hara maemo ana tjena. A bona bophahamo ba ona. Modimo wa mo senelela hore ke leng teng, omnipresent. Hore ke ha leng teng, ke pebolo. Le pele ke re ya leng teng o santsa le teng. Ke modimo eo bohloking ba rona a kenang le pele rona re ka bitsa lebitso la hae. Ke ka hoo a reng e tla re le sa bolela polelo e sa tswa molomong wa lona, ke tla be se ke le rabile ha bua ka Isaiah, a bua ka lefatsheng le letjha. Mme lona jwale ke modimo ntso le jwalo, modimo o ka pele ho rona, o far ahead of us, ya re etelang pele maemong ohle. Ha bua ka Isaiah o re ke nna ya le pepileng. Ha bua ka Isaiah Paulo a tsheletseng le metso e mehlano. E re ke bona ke sa e bone empa ke tla e fumana. E bontshang hore Jehova ke yena ya re pepileng ho isa botsofading bo bosweu. Ke tla e fumana temanena le ka morao mona ke tla le tsibilela yona. E le hore re tle re bone. Jwale o re ke nna Jehova ya le tataisang, ya le bolokang. Re bone Dafita a lwantsha monna wa sehanyatha, a mo qeta ka lebitso la Jehova makgotla. Mme ha qeta ho bolaya motho enwa, o na tshepisitse hore o tla nyala moradi wa Saule. Empa Saule ya ba lwantsha monna enwa left and right. A mo lwantsha ho tloha bonyenyane ba hae, a batla ho mo bolaya ka lebaka la hobane monna enwa le mohale ya qetileng dira tsa Jerusalema, dira tsa ba Israel. Monna wa Dafita o bone Jehova ka hohle hohle. Jehova a mo lokolla ka hara ntho tse sa tsejweng, ho iponahatsa hore ke yena fela ya lokelang ho mamelwa. Baradi ba na le Modimo, ba na le dikgaitsedi, re lokela ho mamela Jehova fela. Modimo ona o sokang re utlwisisa. Ha ke re ke a o nahana modimo ona, ha ke kgone ho utlwisisa seo a leng sona, ha ke kgone ho mo tsebisisa ka moo a leng ka teng. Ke modimo o moholo ka ho fetisisa, ke modimo o boholo ba ona re ke ra utlwisisa, empa re tla mo utlwisisa leetong la rona ha ntse re ya lehodimong, re ya ho ona modimo ona mohlang a tlo re lata. Le ha re se re le ho, re tla ithuta ka ona ka hohle hohle, moo re kekeng ra ithuta ka ho feletseng, empa re tla re ithuta ka yena hore na modimo ona ke mang. Modimo o ha Basotho ba re motho o iphetotse lempetje, bona puso ya bona ke hore o iphetotse motho a fetohang le maemo ka tsela e mpe. Empa modimo ona ke modimo o fetohang letsatsi ka nako tse ding, ke modimo o fetohang mollo ka nako e nngwe, ke modimo o fetohang topallo ya lehu ka nako e nngwe, ke modimo o fetohang ntho e nngwe le nngwe ka nako e nngwe, ke modimo o ka iphetolang lejwe ha fela o shebile hore motho a tla lopolowe,
ke Modimo o buang o iphetola manyoloi ka nako nngwe ha fela o batla ho mamela motho, ha fela o batla ho lokolla nna le wena. Jehova wa makgotla ke lebitso la hae. Johanne kgaolo ya pele temana ya pele e re tshimolohong lentswe ne le le ho Modimo, mme lentswe ne le le Modimo, le ne le le ho Modimo tshimolohong, mme lentswe lena ha o letho le lentsweng ka ntle ho lona. Mme lentswe leo Bibele re la fetoha nama la batho. Bibele re ile kganya ya lona e kang kganya ya motho ha o sheba temana 14. Mme taba tsena ha di tswela pele di re lentswe leno ha o sheba bukeng ya Tshenolo kgaolo ya 19 ke dumela ke temana ya 13. Tshenolo kgaolo ya 19 temana ya 13 e re o apere seaparo se takilweng ka madi, mme lebitso leo a bitswang ka lona ke lentswe la Modimo. Modimo ke Jehova wa makgotla. Modimo ke yena ya reng yena le Jesu ke ntho e le nngwe. Modimo ha o kgutlela tshimong mane ke yena ya reng ha re etseng motho ka tshwantsho sa rona le ka ho tshwana ha rona. Ha o theola tlase mane Bibele re a ba etsa e le motona le motshehadi, a ba etsa ka tshwantsho sa Modimo. Modimo ke Modimo o tlang haufinyane, mme Modimo ke Modimo o lokiseditseng batho sebaka, ke Modimo o lerato, Modimo ke Modimo o senotsweng ditabeng tsa kgaolo tema ke o tloha ka tema 22 Paulo dopa a re dintho di bane ke ya metse Ehlile network ya hao boholo e bonahala e batla ho sokodisa. Ehlile o so khatha haholo tjena. Ha ke tsebe haeba a ko bua hape buko ehlile ha o sa hlakile le audio le video. A ko qala hape kuku a ko bua kuku. A ehlile ha ko sa utlwa ho hang. Ehlile ha re sa utlwa ho hang. Moholo hantle ha o le jwalo. Okay. Ai ka go so le beterenyana. Okay, ai tswela pele. Fela ehlile ha e clear haholo. Okay. Oho. Le ha jwalo ha ona bothata, ke sentse ke tlo phethela. Ke ne ke tare moo lengolo le kgethehileng la kgethelo le reng ho Modimo o sa tsejweng. Modimo o rapelang sa o tsebe ke yona nna ke o bolelang. Modimo e ntse lefatshe le tsohle tse ho lona e leng yena morena wa lehodimo le wa lefatshe. O ke wa ditempeleng tse entsweng. Modimo ke Jehova wa makgotla. Na fela Modimo wa ka ngopela. Eng kapa eng re hloka ho rapela Modimo ona. Jwale ha le ile re tshaba Modimo le kgumamele ya ntseng mahodimo le lefatshe le batle diba tsa metsi. Ke ona Modimo o fela go lokelang ho kgumamela. Mme ka ntle ba rona bonkwa e le botswa, e le bohlola ka pela setshwantsho sa ka pela sefahleho sa hae. Bonkwa e le ho ba le
moratuwa e mong ka ntle ho ratana le Jehova. Ke le memela Jehova, ke le memela ho ona Modimo ona. Modimo o fumanwa ditabeng tsena. Modimo o kenetse ka hara lentswe la ona. Ha o ka ba buka ya tshenolo, Mohi e motle, re kopa o ko re tshwarele. re hantle marang ke ana re qholotse la o le jwalo. Morena Modimo wa lehodimo, moholo ehlile ha a sa utlwahala, banna e se e le mathata mono. Re kopa o ko re tshwarele mohi e motle. Ka nnete ehlile network e bapala ka rona, e bapala ka rona ntate Moribe, e bapala ka rona network eno. Qetellong mono ehlile ne se re sa utlwe ho hang. Empa morena o tla nne ya bokwe, ke tshepa hore o fihlile qetellong hape. Banna bona mohi e motle, re a leboha. Re leboha Morena Modimo ka nako ena eo a re fileng yona le sebaka sena seo a re fileng sona hore re ke re tlo utlwa ditaba tsa hae tse monate, tsena tseo di neng di fanwa ka molomo wa ntate Moribe, tse reng fela Modimo o sa tsejweng, mme o di manollotse ha monate ka tsela e hlakileng moholo wa rona. Re a o leboha ka bosebeletsi ba hao bo iphileng bona hoseng hona ntate Moribe, ebile ke eo o re nyameletse hape. Ke a kgola o tla kgutla a sa connecta ka tsela e nngwe. Ntle le ho senya nako mohi, ke hore fela ke lebohe wena, e leng wena sehlohlolo sa ditaba tsa rona, eo lenaneo lena le reretsweng yena. Ha e se ka wena mohi, lenaneo lena le ka be le siyo. Le reretswe wena mohi, mme ha fela wena o ntso o fepeha, o ntso o thabile, ke hona ha mahodimo le hodimo di thabile. Ke lebohe bathusi ba rona le ntate Moribe ba ntseng ba le ka morao rona ka mona, e leng ntate Seiso Mokuditi le ntate Kwantlane Molefi. Re baholo ba rona re a leboha ka tshebetso e ntse le re thusa ka yona ka morao ka mono, eo e neng e le molomo wa Morena Modimo hoseng hona, kapa mothusi wa moreri wa rona wa letsatsi e ne le ntate Moribe Lethapa. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete. Ke a bona hore moholo ke o kgutlile, ke tshepa hore o kgutlile ka fono moholo. Jwale o kgutlile in time hore o re kwalle ka thapelo. ke a leboha ntate. Ha re rapeleng morena la rona, re o lebohile Morena Jehova, o mosa lorato, o lereko, ha o ya tshwana le wena. Re lebile bileng lona ka sepheo sa hore morena re tsebe jwalo ka lentswe la hore batlang bokeng Jehova mme le bale molosana Afrika bone ka jeng lena o manga, mme re tla ithuta bona bofela, mme ya ileng a shwela re hallang mohi ka re o kgaohile moholo wa rona. hobane Okay. Jesu, Amen. Ke ona ke utlwang ha o ya qetellong mono moholo wa rona ehlile ke bona ka o kgaohile. Empa ke nahana boholo re utlwile ho fihlela nako e tlang. Mohi e motle, ha re teana le wena ka nako e tshwanang, ka tsela e tshwanang. Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.